Ayan guys, oh, yan ang uli namin ngayong gabi. 2 dala po ang gamit namin. Ayun yung isa. Tapos ito pa yung isang dala. Ayan. Yan ang uli namin guys. Oh. Yan. Dami oh. Dalat lang Yan aluman. guys. Oh. Ano ito eh? Alang sulugan yung madalong malang sulugan rin. Ayan. Dalawang dala po yung ginamit namin dyan guys. Ayan. Yan yung isang dala. Tapos nandun yung isa, yung kulay green na yun. Ano yan, ang uli namin.